Timor-Leste hakarak reforsa koordenasaun entre instituisaun nasionál sira hodi garante partisipasaun ne'ebé ativa no efetiva liután iha CPLP. Iha semináriu daruak pontu fokál setorál sira iha ámbitu preparasaun ba reuniaun Konsellu Ministru CPLP ba data 31 mak atu reforsa kontaktu direta entre pontu fokál no Sekretariadu Ezekutivu CPLP nian, hodi identifika dezafiu sira no buka solusaun konkreta atu hadi'a koordenasaun no partisipasaun Timor-Leste, hodi transforma kooperasaun sai rezultadu ne'ebé konkretu ba Timor-Leste no komunidade CPLP. Iha abertura semináriu pontu fokál sira, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun konsidera pontu fokál setór sira hanesan elementu importante atu liga setór nasionál sira ho ajenda CPLP nian, akompaña kompromisu sira ne'ebé halo ona no identifika oportunidade foun ba kooperasaun. Nune'e Vise-Ministra hateten importante tebes atu reforsa koordenasaun instituisaun nasionál sira hodi garante Timor-Leste nia partisipasaun ativa no efetiva liután iha CPLP. Sin, ohin ita halo abertura ba segunda edisaun semináriu ba pontus fokais setoriais nasionais iha Timor-Leste, ne'ebé ke nia primeira edisaun ne'e halo ona iha marsu 2024. Ne'ebé ohin ne'e ita halo fali segunda edisaun. I lori pontus fokais nasionais iha Timor-Leste ne'e por volta de 74 reprezentantes husi ministeriais sira, instituisoens Estadu sira, para mai tuur hamutuk atu partisipa iha semináriu loron rua. Nia objetivu ne'e mak atu fortalese koñesimentu pontus fokais sira-nian, depois atu mellora koordenasaun, komunikasaun, depois atu haree mós ajenda, programa, preparasaun ba iha reuniaun ordinária Konsellu Ministru ne'ebé sei halo iha dia 19. Semináriu ne'e importante tebetebes para pontus fokais sira-ne'e iha koñesimentu natoon, hodi haree mós kona-ba programa, ajenda ne'ebé sei aprezenta ba iha reuniaun ordinária Konsellu de Ministru iha dia 19 de agostu. Ida-ne'e mak sira sei haree hamutuk, atu haree mós planu asaun anuál CPLP nian, planu estratéjiku ne'ebé sei husi 2027, 2033, sira sei haree hamutuk para bele aprezenta durante reuniaun ordinária Konsellu de Ministru, ne'ebé grupu ida-ne'e mak sei haree. Tanba sira setoriais nasionais Timor-Leste nian hotu, ne'ebé ke envolve iha ajenda CPLP tinan ida-ne'e iha Timor-Leste. Governante ne'e mós apela ba ministériu setór interligadu sira atu reforsa área sira hanesan seguransa ai-han, oseanu, mudansa klimátika, edukasaun, mobilidade, transformasaun dijitál no igualdade jéneru. Durante enkontru, ekipa pontu fokál sira mós diskute planu asaun anuál no vizaun estratéjiku ba tinan 2027 to'o 2033, ne'ebé sei aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru CPLP, ne'ebé mak sei hala'o iha loron 19 fulan Agostu tinan ne'e iha Timor-Leste. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.